Bonjour à tous, bienvenue dans notre chaîne David Technologies. Dans la vidéo, on va voir comment remplir un combo box d'une manière un peu pratique en utilisant Display Member et le Value Member. فإلا مشينا les examens de fin de formation via les EFM كيعطيونا باش نصايبوا les boutons de mise à jour على واحد la table. كاملنا كنعرفوا les boutons de mise à jour classiques اللي هما ajouter, supprimer, modifier les boutons de navigation. C'est bien. Mais هذيك la table souvent كتكون فيها واحد la clé primaire اللي غيكون هو le cas de notre exemple aujourd'hui في هذا l'UTP. فإلا مشينا la table produit كتكون من la référence, voilà. La définition, la quantité et l'ID de catégorie اللي هو clé étrangère ديال la table catégorie اللي كتكون من l'ID et le nom. Ça marche? Moi, j'ai déjà exécuté mon programme pour vous montrer. عندنا data grid view دايره فيها واحد la jointure كتافيشي les informations اللي هما la référence, la quantité, définition produit et le nom de la catégorie. Donc درت la jointure ما بين la table produit et catégorie juste باش يكونوا des informations claires. Ça marche. انا غادي ناسي باش ندير l'opération de la jouer à la table produit. نرجع la table produit. Voilà. Alors, il a مشيت بغيت ajouter un produit. Normalement, خصني ندخل لي la référence, définition, la quantité produit et l'ID de catégorie. Mais il a مشيت شديت l'ID de catégorie حطيته على شكل text box. Souvent, je vais rencontrer un problème. Ça marche. لأن هناك clé étrangère وهنا في la table catégorie تلعب الدور ديال clé primaire. Alors, هذه déconseillé. toujours فاش كتكون عندنا la mise à jour على واحد la table فيها clé étrangère c'est mieux تنشد هذيك la valeur تنحطها على شكل combo box. في هذا لو كا l'utilisateur تيبقى غير يختار les valeurs اللي عندي في الكومبو بوكس وتيدير l'opération ديال la jour ولا la modification ولا je sais pas. يعني ما تيكون عندي حتى شي problème. Ça marche. C'est bien. Mais يعني c'est plus pratique باش انا ما نحطش l'ID ونحط le nom de catégorie. علاش؟ لان الا مشيت حطيت هنا l'ID de catégorie normalement في الكومبو بوكس غادي تافيشاو ليا كاع لي سايز alors que داك l'utilisateur غادي يجي داكشي بحال تخربيق هو ما غاديش يفهم شنو هو لو كود ديال لايدي شنو كيمثل. alors c'est mieux انا نحط ليه لو نون د كاتيجوري par exemple في الكومبو بوكس غادي تافيشاو ليا كيف عندي هنايا لي نون ديال لي كاتيجوري بحال بي سي تليفون ديسك دور هنا غادي يكون عارف يعني هاد لو نون د كاتيجوري غادي يكون غير بروفيسوار في الانترفاس مي اون رياليتي في لا تابل برودوي تتاجوتي ليا لا فالور ديالو اي لايدي ديالو. alors j'espère تكونوا فهمتوا ليدي. انا غادي نرجع لمون بروجي غادي نحاول نشارجي الكومبو بوكس ديالي باش نوضح لكم ليدي اكثر. فغادي نحاول نكري واحد لا بروسيدور public void نسميها مثلا remplir combo. غادي ندير واحد لا روكيت avec data adapter égal new SQL data adapter. لا روكيت غنقول فيها select étoile from category donc كنجيب كاع لي انفورماسيون اللي عندي في لا تابل كاتيجوري. voilà. ensuite d.data-adapter.fill تنشارجي الداتا سيت ديالي نعطيها comme nom 4 par exemple. ensuite combo box 1.data source est égal d.ds.table de 4. alors هنا شنو درت واحد لا روكيت كتجيب لي كاع لي انفورماسيون اللي عندي في لا تابل كاتيجوري. ensuite افيكتيتهم بالكومبو بوكس كوم داتا سورس. alors في الكومبو بوكس ما يمكنش يسيبورتي اكثر من فالور دونك سي بور سلا خاصني هنايا ندير واحد لا ديفيرونس اللي هي الكومبو بوكس بوين ديسبلاي ممبر et le combo box point value member. voilà. donc display member هي la valeur اللي بغيت تافيشي ليا في الكومبو بوكس au niveau de l'interface اللي هنا كتمثل لي لو نون د لا كاتيجوري. اما الفاليو ممبر اي لا فالور اللي غادي تحط ليا في لا تابل ديال لي برودوي في لا باس دو دوني غتكون هي لايدي ديال لا كاتيجوري. alors هذا هو لو كود اللي كيمكنني باش نعمل الكومبو بوكس اون يوتيليزون ديسبلاي اي الفاليو ممبر. كيبقى ليا غير نعيط ليه في الفورمولا تو سامبلومون حيت بغيتو يكون شارجي au moment du form load. c'est bien. بالنسبه للبوطون الكود ديال البوطون اجوتي سي ديجا في دونك انا ما بغيتش نطول عليكم اكثر كنا شفنا في لا فيديو في كاع لي فيديو بريسيدون بريسك.
كنديروا واحد لا ميثود نومبر اللي كتيستي ليا واش اكزيست ولا ما اكزيست با. ensuite ندير واحد لا ميثود اجوتي في لو كا او الا كان اكزيست ندير لوبيراسيون د لاجو. بيان سور فاش نبغي نريكوبيري لا فالور ديال كومبو بوكس تنمشي نستعمل كومبو بوكس بون سيليكتد فاليو. دونك هادي خصكم تبقاو عاقلين عليها فاش نكونوا خدامين بالديسبلاي الفاليو ممبر وتنبغي نريكوبيري لا فالور ديالو تنستعمل سيليكتد فاليو. اي كيبقى لي البوطون اجوتي تندير ان بتي تيست يعني الا كانت غادا تورني تنقول لي برودوي اجوتي avec succès sinon تنقول لي راه existe déjà. Donc maintenant je vais exécuter pour voir. Au moment de l'exécution كيف لاحظنا ان لي نون de catégorie voilà le combo box ديالها est chargé. C'est bien. Maintenant غادي نessayer باش ajouter un nouveau produit. مثلا انا عطيت comme référence par exemple 17. في la définition par exemple je vais faire les nouveaux. يعني la quantité ديالو je vais faire par exemple 50 et la catégorie فهو ضمن الكاتيجوري اللي هي PC. Je vais faire ajouter. Regardez, ce produit est ajouté avec succès, c'est bien. Et là, je vais data grid view. Il y a 17, la quantité fait 50, la définition du nouveau et le nom PC. C'est provisoire. Mais les informations qui sont en réalité la base, là, ماشي هما هادو. Et là, مشيت la table produit. شنو لاحظنا؟ لاحظنا شتات لي 17, le nouveau, la quantité 50 et là, il dit catégorie 1. ما تحطاتش ليا PC. Ça marche? Alors, les 1 qui se référencie à le nom de catégorie اللي هو PC. Alors, j'espère تكونوا فهمتوا l'idée. Alors, le but ديال هاد la vidéo هو اننا نفهموا كيفاش نعملوا un combo box بالديسبلاي et le value member ونكونوا فاهمين l'idée ديالها. Alors, j'espère تكونوا فهمتوا les codes. Merci pour votre attention et concernant le projet, غادي تلقاو في la description. À bientôt.